capable de bouter anglais et navarrais hors du royaume. Honneur m'en revient, comme votre frère. Si le dauphin donne la charge au mérite, mon bâtard Amaury est le plus vaillant homme de France. Les Bourbons ont toujours commandé les armées du royaume, monseigneur. Je ne résignerai pas ma charge. Monseigneur, le dauphin l'ordonne, il faudra bien vous en défaire. Que diriez-vous donc de mon frère? Taillot, Taillot, à la curée, la meute! Dépecez tant il restera un morceau de France saignant. Mais gare, il y a des eaux. En égard pour mon rang. Et où étiez-vous quand on se battait à Mantes? Faut-il vous montrer des blessures sur le vélo? Assez. Puisque vous êtes incapable de vous laisser guider par le seul bien du royaume, je vais m'adresser à d'autres qui puisent leur inspiration plus haut. Puisque le seul homme sage océan est parti, la parole est au fou. Je vous la donne. C'est en Espagne que je peux vous mener. Le pays est bon pour faire vitaille. Ah. Je connais l'Espagne. C'est un pays sec, comme un nombril de couleuvres. C'est pour ta panse que tu crains? Elle n'a pourtant rien à perdre. Que veut ton roi de France? Nous faire suer Dieu sait quel soir? Nous mener noyer comme un chien galeux? Les chiens galeux, le roi ne les noie pas. Il les fait pendre. Et si vos hommes restent en ce pays, leur gorge pourrait bien apprendre ce que pèse leur cul. Ha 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 ha